Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün az önce birlikte sütlaç yaptık. Onu fırına attım ve o pişerken biz de kitaplar hakkında konuşalım istiyorum. Çünkü çok fazla toka yaptım son günlerde. Çok fazla işte keçeli, dik bilmem ne bunlarla uğraştım. Ve muhtemelen kitap okuduktan sonra tekrardan tokalarla ilgileneceğim. Ama istiyorum ki en azından hani sütlaç pişene kadar ve kızım da o sırada uyuyorken biraz kendime vakit ayırayım. Bugün kitaplar hakkında konuşacağız. Aslında çok az konuşacağız. Sonra ben okumaya başlayacağım. Gökçen serisinden bahsetmek istiyorum. Bu o kadar çok övüldü. O kadar çok böyle popüler bir kitap oldu ki işte asker kurgusu olarak işte herkesin çok beğendiği ve peşine Bülbül Kapanı'nın çıktığı bir kitaptı. Serisi diyeyim hatta. Ama ben nedense Gökçen biri okurken olmadı ya. Çok beklentimin altında kaldı. Ve şöyle de bir algısı var. Kitap kötü değil. Çünkü hem ağladım hem de güldüm. Hatta kahkaha attığım yerler oldu. Bir sayfada gülerken bir sonraki sayfada hani böyle hüngür hüngür ağladım, güldüm. Yani böyle çok değişik bir kitap aslında. Her bölümün başında böyle 2-3 sayfa boyunca sürekli çocukluklarını anlatıp sonra ileri gitmesini bazı durumlarda sevdim, bazı durumlarda sevemedim. Asker kurgusu evet ama mesela kızımız doktor oluyor 26 yaşında ama asla 26 yaşında gibi davranmıyor. Çok böyle hareketleri içinden konuşması yani böyle o kadar çok küfür var içinde. Yani ben hani tesettürlüyüm de hani böyle illa böyle çok dini kitapları da böyle küfürsüz kitaplar okuyacağım diye bir şeyim yok. Okuduğum kitaplarda yerinde küfür de severim ama bu o kadar çok böyle açık açık yazılmış, o kadar böyle argoyla konuşulmuş hani. Bilmiyorum, ben daha farklı bir kitap bekliyordum. Daha böyle okuyunca böyle etkisinden çıkamayacağım bir kitap bekliyordum. Ama olmadı. Bir türlü hani böyle okuyunca böyle kendimi okudum, bir şekilde okudum ama son 50 sayfasını mesela bir haftada falan bitirdim. Yani böyle bir türlü kitap beni kendine çekemedi. Şu anda da mesela Gökçen'in ikisine geçtik. Yani şu an 300'lerde falanım. İşte gece yatarken okuyorum, biraz çok az okuyorum. Çünkü fırsatım olmadığı için toka yapmaktan. Sanki ikinin kalemi birinin kalemine göre daha iyi. Olay örgüsü, olay akışı daha güzel akıyor. Hani böyle okuturuyor kendini bir şekilde. Gökçen'de ikide bir habire çocukluk anılarını okuduğumuz için artık kitabın sonlarına doğru hani insan bir olay olsun istiyor. Yani bir atraksiyona geçsinler istiyor. Olmuyor. Yani kaçıncı sayfaya kadar hani birbirine hoşlanan, birbirini seven iki karakter ve sürekli bunların inkarını okuyoruz ve sürekli hani kitap belli bir yerden sonra tekrara düşüyor. İşte ben onunla birlikte olamam çünkü sebeplerim şu. Çünkü olursam bana bunlar olur. Tamam diyorlar. Hani tamam diyoruz. Aradan biraz zaman geçiyor sonra birbirlerine karşı koyamıyorlar. Ki koyamazsınız zaten Murat Han'a. Ondan sonra tekrardan birlikte olmayı düşünür gibi oluyorlar. Yani böyle bir çekim oluyor. Ondan tekrardan kız kendini geri çekiyor. Böyle bir hayat yaşadım. Tekrardan aynı hayatı yaşayamam diye. Ve bunu sürekli aynı sebepler olunca insan belli bir yerden sonra artık hani kitap mesela kaç sayfaymış? Bir dakika. Kitap mesela 500 küsür sayfa ve puntosu çok küçük. Yani aşırı küçük. Hani diyorsun ki yani bu olaylar aslında belki de 300-350 sayfaya da sığabilirdi. Çünkü mesela ben bu kitabı yani nasıl desem 4. kanatı da mesela çok kısa sürede okudum. Demir Alev'i de çok kısa sürede okudum. Bu da ondan daha kısa bir kitap ama bu onun kadar hızlı bitmedi. Çünkü olaylar tekrar düşünce insan sıkılıyordu. Yani sıkıldım ben şahsen. Bir de yani yazarımızın zaten ilk kalemi, ilk kitabı. O yüzden hani zaten böyle aşırı profesyonel, aşırı güzel bir şey beklemiyordum. Hani şöyle bekliyordum çünkü çok fazla abartılıyordu. Çok fazla edit karşıma çıkıyordu. Okuyan herkes çok fazla övüyordu. O yüzden beklentim çok yüksekti ama aynı zamanda yazarın ilk kitabı olduğu için de hani böyle aşırı kendimi yükseltmemiştim. Ama bence hani çok fazla günlük bir hayat. Yani nasıl desem tabii ki de fantastik bir kitap olmadığı için böyle olması normal ama okuduğunuzda ya da okuyanlar zaten artık bu kitabı okumayan bir ben kaldım bir de ben kaldım yani. Hani okuyanlar bilir ki mesela sürekli içinden konuşması Pamuk'un sürekli içinden konuşması yani Pamuk dediğim Gökçen belli bir yerden sonra çok fazla yani yaprak dökümüne atıfta bulunuyor işte ne bileyim işte mesela Murat Han'ı görüyor havalimanında mesela orada aman tanrım şu kaslar şu hani o betimleme artık o kadar şey oldu ki benim için böyle sıradan böyle Wattpad zaten Wattpad'de kitabı ona da bir şey demiyorum ama demek istediğim şeyi anlatamıyorum hani ben bu kadar fazla övülmeye, bu kadar fazla abartılmaya daha farklı bir kitap bekliyordum. Öyle söyleyeyim. Yazım dili, betimlemeleri olsun. Hani daha farklı bir kitap bekliyordum.
Okunur mu? Okunur. Çerezlik. Ama mesela benim ilk 5 kitabıma girer mi? Şu anki okuduğum kadarıyla söylüyorum. Yani Gökçen 1 ve 2'nin de sadece yarısını okuduğum kadarıyla söylüyorum. Girmez. Bu tamamen yani askeri kurgu diye okuyoruz ve atraksiyon yok. Yani koskoca 500 sayfanın belki de yani 20-25 sayfasında bir askerliğe değinilmiş. Geri kalan hep böyle işte Gökçe'nin çok böyle olayları komedi adı altında böyle sürekli iç sesiyle konuşması ya da böyle işte ben çok cesurum, çok deliyim gibi bir şekilde gitmiş kitap. Bilmiyorum. Umarım Gökçen yani bundan sonraki okuduğum geri kalan kısım kitabı aldığıma değdi dedirttirir bana. Çünkü Gökçen 3'te var. Gökçen 1'de zaten SMAT yok. Yani ufacık bir öpücük sahnesi var. O da kitabın artık en sonlarına. Yani birkaç tane kitap yorumu okuyan, yani kitabı okuyan birkaç kişinin yorumuna baktım. Hani diyor ki artık yani bir etkileşmek için harbiden onu ben de dedim. Yani sürekli bir çekim var ama asla yani böyle birbirlerine sürekli bir set çekiyorlar. O biraz sinir bozucu oldu artık. Hani sonuna geldik. Artık istiyorsunuz ki hani bir şey olsun. Hani okuduğuma değsin. Olmadı. Kitap 2'de yani ufak ufak çekimler oluyor ve ben bunu seviyorum. Hani şeyi seviyorum. İlla o iş hani SMAT direkt ona bağlansın demiyorum ama hani aradaki çekimin de hakkını verilsin istiyorum. Bunda onu artık vermeye başlamış. O yüzden bu daha keyifli okuyor. Bir de yan karakterlere de çok fazla değinilmiş. Mesela işte Zülfikar'ımız var, Barbomuz var, Süleyman'ımız var, Gökçen. Hepsine böyle anlatıyor ve hepsinin hayatına yavaştan girdiğiniz için sıkıcı olmuyor bence. Geri kalan yarım sayfada yani yarım kitapta umarım güzel şeyler olacaktır. Çünkü Bülbül Kapanı da mesela çok fazla. Yani çıktığından beri o kadar çok karşıma çıktı ki editleri, okuyanların yorumu herkes çok fazla bir puan veriyor. Çok fazla böyle işte alıntılar var. Ve de artık yazarımızın 4. kitabı sanırım Gökçen 1-2-3. Sonra Bülbül Kapanı'nı çıkardı diye biliyorum ben. Araya başka kitap koymadıysa eğer. Hani illaki kalemi daha da gelişmiştir. Bir de zaten Timur bu kitaptaki bir yan karakter. Timur Tönge. Kendisi 2 metre boyunda bir adam. Asla konuşmayı sevmiyor. Konuşunca da çok anlamlı konuşuyor. Ve benim şu an 1,5 kitaptaki Timur bu şekilde ama onun hayat hikayesi de çok acıklı diyebiliyorum. Onda muhtemelen yazar artık kendini geliştirdiği için o belki hani bunlardan çok daha fazla sevilmiş olabilir ama dediğim gibi beni yazarın dili hani kalemi diyeyim dili demeyeyim. Yazarın kalemi ve olayların çok böyle günlük yani fazla böyle sıradan olması çok sıktı. Hani sürekli aynı şeyleri anlattığımız için. Şimdi bundan sonra kitabı okumaya başlayacağım. Hızlı hızlı okuyacağım yani çekimi hızlandıracağım ve tepki yaptığım yani böyle güldüğüm ya da üzüldüğüm yerlerde belki orada kamerayı durdurup olayları anlatırım yine. Spoiler vermem ya da veririm zaten. Dediğim gibi bu kitap okumayan bir ben kaldım herhalde. Bu şekilde. Ondan sonra bir sütlaca bakarız. Sütlaç. Hatta videoyu şöyle yapayım diyorum. Sütlacı yapayım, bitireyim. Ondan sonra o sırada okuyabildiğim kadar kitap okuyayım. Ondan sonra bu videoyu burada kapatayım. Yeni bir videoya geçeyim. Orada da şu koltuk var yan tarafımda. Onun üstünde 3 poşet toka var. Bir poşette yatak odasına var. Onları yapılacak. Ve keçelenmiş çıt çıt var. Onları tokanın altına yapıştırıp dikmem gerekiyor. Belki böyle mesai, sohbet, vlog falan tarzında bir çekim daha yaparız. Eğer kızım uyanmadan yetişirse diye düşünüyorum. Bakacağız.